Dyma'r adran wyt ti'n ymddiddori yn y fe, yr adran C, y Merlod Cymreig Teip Cob. Ti'n cofio y cyfnod, achos wyt ti wedi cael dyfagu ynddo fe, ond wyt ti'n cofio'r cyfnod le oedd e'n dy gyffroi di, oedd da ti wir ddiddordeb? Ie, yn ysgol gynradd sy'n ni'n meddwl, yn hel y journals y blwyddyn fyr sy'n dod allan bob blwyddyn, ac dyna sut oedd pawb yn hyrwyddo i brydfeidd ac yn rhoi hysbys lawr yn fo i ddeud o cluniau ceffylau, dyna be mae'n di ennill lenni, Stallions at stud, a pethau fel yna. Ac o hwnna'n dod y Beibl gwyrdd yw'r enw'r llyfr o ran blwyddyn fyr ydi, a mae pawb yn nabod oedd y Green Bible. Achos bob blwyddyn fyse aelodau yn edrych ymlaen ac gael y llyfr yma trwch Beibl yn dod trwad a pawb yn hyrwyddo erthyglau, nodi pwy oedd wedi ennill am ha sioe yn ystod y flwyddyn. So ie, oedd hwnna yn... O'n i'n casglu nhw adre rhai taid, a o'n i'n mynd trwy nhw bob nos, jyst yn edrych ar lluniau, ar studio gwaed, a o'n i'n reit ffodus, o'n i'n gallu cofio sut oedd pethau cael ei magu. Mae'n dangos ar y diddordeb dwys oedd gyda ti. Eisiau bywyd, falle. Cael hobi bach arall. Ond ie, o'n i wrth fy modd. Na, os wyt ti yn ymroi'n llwyr, wel, wyt ti'n mynd i lwyddo fel wyt ti wedi wneud ar hyd y blynydde? Ti'n cofio dangos am y tro cynta? Yndw. Yn neud trimwyr ifanc yn y fan cyntaf. Dwi'n cofio reidio, o'n i ddim yn ei dda ar lot a marchogaeth. O'n i'n edrych fel pwdin ar gefn ceffil. Ond ie, o'n i wrth y modd. Cofio mynd i sioe sirol, sioe Sir Drefaldwyn yn Trallwng. Ac taid wedyn yn anglwm ar sioe a mynd lawr y cystadlu ac o'n i just yn bownsio rownd. Ie. Ac ie, oedd yn mwynhau yn fawr iawn. Ond ie, trinwyr ifanc, a wedyn trwy diddordeb yr adran ec, wedyn dad yn prynu adran ec a dechrau magu a wneud y sioe bach, dod yn ola ym mhob sioe. Ond mae hynny'n dysgu lot i chi hefyd. Wrth gwrs i fod e. Fyna ti'n dysgu fwyaf. No, yn bendant. Ti'n magu dyfal barhad mewn ffordd yn dwy ti, i byd o gadleid gadw di lawr, i godi ac i gario ymlaen. I suppose yr un peth, ac yr unrhyw peth mae rhywun a diddordeb yn efo, os ydych chi eisiau llwyddo, mae'n rhaid i chi roi'r ar want na eisiau wneud ydy o'n de. Ie, y profiad o fethiant. A mae hwn yn digryfau di. A'r ysfa hefyd i gario ymlaen. Ie, yn union. Stuart Morgan yn yr het yn beirniadu o'r gwyr. Gath geffil ei hunan yn grwtyn ifanc i Nadolig, a dyna lle gudiodd. Ie, gaseg bach yn ferch i Lyn Cwm Coed, caseg Palomino. Isaac's Rascal, merchnogaeth Anne Sharples a John Sharples. Wrth y march Moch Croft the Master ac allan o'r gaseg Blue Willow Roxette. Graham Roberts yn dangos. A Graham ei hunan yn hynod brofiadol yn dangos. Georgie Mitchell. Sydd yn dangos fan hyn. Ac y march Hilgath y Van Gerwyn. Wrth blaen Clear Ashley ac allan y Trem y Môr Cario's Delight yn berchen i Jodie Sillett. Deuddeg yn y dosbarth. Ond yn teithio'n dda. Yndi, chwarae teg yn teithio'n dda. Mae George Mitchell a Clare, maen nhw'n glyfar iawn. Pobl ceffylau da iawn yn cael y gorau allan o lot o nhw. Ti'n gweld mae pob dim mae Clare a George yn dangos yn symud yn dda. Pasford Royal Warrior fan hyn. Allan o'r march Windmill Teal a'r gaseg Bawds Bronwen.
Yn eiddo Katie Rodway. Pan ych chi'n mynd ati I enwi a dewis enwau ar gyfer eich cyffylau chi, wy'n gwybod bod yna ffurf I gael eich chi'n lle gallu mynd o'r llythyren, neu eich chi'n mynd am thema. Pwy sy'n cael y gair ola? Mae yna ddadle yn un o enwi cyffylau adre. Mae gen dad list, rhestr o enwau mae wedi meddwl amdano fo sgwennu nhw lawr, a wedyn diwedd bob haf pan wedi cyfrestru'r y swclod, mae'r list ma'n dod allan. Mae lot o'n nhw yn wael. Felly mae yna rhyw... Gorau rhoi cwpl iddo fo, jyst I gadw fo'n hapus. Ond, ie. Yes, a wedyn, ie. Sy'n wrth y modd yn bod yn y gwele. Sio mae'n derbyn y wedyn de? Fel plentyn, sydd wedi cael I lollipop wedi cymryd ffwrdd gyda fo. Felly chi goffa bod yn gyredig ar ei ambell I Ie, ie. Dar I dad blynyddoedd yn ôl, gen ni gaseg fach, yr un, ti'n wedi gwneud, mam Gadsman, so oedd hi'n meddwl dipyn I ni, a dad wedi cyfrestru Jeanette. Jeanette? Osman Jeanette. Wedi sillafu'n Ginit. A Ginit mai erioed. Rhoswen Ginit. Pam lai? Just cam sillafu ta. No, dyna sy'n sillafu, no. Jeanette. Ginit. Pan ti'n gweud ni wedyn ni, ti edrych war? Dad. Reit, dim ond chi'ch doi? Ie, mae Sara yn cadw cyffylau, a mae'n help iddyn ni, ond mae hi erbyn hyn yn magu cyffylau efo'i partner ac ie. A neith I ddim helpu chi ddewis enwau? Na. David. David yw bos. Na, a wedyn maen nhw'n enwi rai nhw hefyd. A dwi'n meddwl bod merched Sara yn cael dipyn o ddylamwad a sut maen nhw'n enwi nhw. Ie, yn fanna. Os na themau di bod fyna? Wel, ie, ys I weld bod gen Nithi un fach oedd wedi entro fan hyn, ond ni'n siŵr beth enw I. Nes I edrych yn y llyfr Daphne. Neis. Daphne. Braf. Wrth y modd a chreadigrwydd yr enwau yma. Rhaid, ble mae Stewart erbyn hyn? Mae siŵr gif Stewart. Ydy'r het I ffwrdd? Ddim eto. Yn dod â cymal G5 I fyny i'r rhes gynta. Dyma chi wr sydd a'i lygad ar bob un yn ofalus fan hyn. Stewart Morgan o'r Gwyr yn Abertawe yn pendroni, yn pwyso y mesur ac yn herio'r amser a'r cloc, wedwn ni. Ond I fod yn deg gydag mae'r dosbarthiadau gyda'r adran ec wedi bod yn rhoi hynod o swmpus. Felly mae yn hynod o deg yn dywe yn rhoi amser I bob un o'r meirch hun sy'n o'i flanau. Ie, ac yn cael cipolwg ar yr ail a'r trydydd, mae'n debyg. Stallions efol yw'r un sydd yn ail. Ac Cwm Hir the Bandit yn drydydd. Stewart yn edrych yn fanylach na chi ar y blaen, Llan Morlais Regan. Wedi cael cipolwg unigol ar bob un ohonyn nhw, ac o'n i'n sôn gynne yn ystod yr hoi am y gwahanol enwau sydd I gael, ond dewch I ni gael gweld. Swapio'r ail a'r trydydd. Stallions efol yn mynd i'r trydydd, Cwm Hir the Bandit yn dyfynu i'r ail safle. Mae yna dipyn o hyn wedi digwydd yn does e? Oes, diolch wedi bod ofn newid pethau rownd. Stewart, wi'n yn syni bod ti yn sychu dy dalcen. Mae di bod yn waith hynod llafurus, ond pleserus wi'n gwybod iddo fe. Eisiau sicrhau bod e'n neud y dewis yn gywir. A dyna ni Llan Morlais Regan yn ennill y march gorau gyda'r adran ec ar Merlod Cymreig Teip Cob.
dyna ni yn gwasgu bob diferyn o'r cyfle a'r profiad i fynd amdani o flaen yr eisteddle. Llan Morlais Regan fan ni, a llongyfarchiadau mowr iawn. Y march gorau o'r Merlod Cymreig Teip Cob dros 8 mlwydd oed.